Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohán cóoror Rohingya báiyain bóinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. February 2025, onorár mottú kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátor mazé Indiyar hókumot hórafire fosón goré dé Indiyar hókumote de asé Mog bagi zibá niki AA asé, íbaré Indiyar de asé Tripura ziyán niki asé, trene yíanor mazé de asé Mog koum ziín asé, iínoré de asé training ókkol der. Toi iínor video ar de asé kessú leká loiyóre onorár muúntu házir goijjóm. Videor mazé onorá dekódde TikTokor mazé Mog bagiye tuillé dé video eriya. Toi Mog koumoré Indiyar hókumote ki dedde, training dedde, Arkanor musolman maribálla de, Rakáin trene hóde yíanoré Mogor dec banaibálla bóli training dedde. Hone Indiyar de asé hórafire fosón goré dé hókumot íba eriya. Toi bad baki iín de asé tuli ana foredde kiyólla hoité gile, onorá yó beca beci share goríba. Kessú Rohingya báiyaindór de asé, zendilla añára Rohingya hotár mazé gal gune beng more hódua, beng zodi no mati táile Moge hái no faittó. Moge zaiyóre sel mariyóre dóri no faittó, bengoré hái no faittó. Te étolla hóde gal gune beng more. Yíaiyó de asé, arekkán mesal asé Borma hotár mazé. Tadde cáliyan we maca, kre cáliyan no maca. Buzón né? Toi hotá hoitó saidde mor báiyain, onorá tó buzór ar ki hoitó saidde. Óiya noóiya gal no maijjó. E gal iín maronor duara aziya añára beca beci báiyaindóttu de asé iín loiyóre tension gorá forer. Iín loiyóre dhoilla bodhoilla hóbor ókkolóre bana forer, dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé juab ókkol beca beci báiyaindóttu diya forer. Kiyólla kessú Rohingyar obuz báiyain de, buzé de báiyain yátoba obuz báiyain social mediar mazé ziín noó iín loiyóre de asé gal mare. Añára nize fúinni, hóde Bangladecór mazé, kemor mazé, en en gorádde, hókumote en en gorádde, e hoto dhoilla gal ókkol maijjé dé. Buijjó né? Tétolla hoitó saidde, onorá éilla gal marone, aziya de asé, zeto dhoilla Mogor midiya asé, zeto dhoilla Hindu ókkolór midiya asé, aziya de asé, Bangladecór ódde Rohingyar fiçór uore becikkán dhoóñr elzam loi loiyóre de asé, banai banai hóbor ókkolóre tular mazé asé. Te yíanor mazé hás gorí añárar mastor báiyaindór, timor báiyain ókkolór de asé beca beci cúkuriya, onorá beca beci mehénnot gorór, juab ókkol dór. Toi bad baki nizottú ekkán post tullíya, gella hailla óite, hoibálla cómoi no fai. Hodún de asé Mog bagir maiyafuain morotfuaindór fothú, ar kessú de asé Rohingyar mastor ókkol, mastoror sara hoilé hoó, mastoror só hoilé hoó, profesar hoilé hoó, dhoóñr dhoóñr mastor, ga gussé dhoóñr dhoóñr mastor hoilé hoó. Te ítara Bangladecór kemor mazé sóori faiyé hísabe kúci gorí gasár agar uore uçíyore de asé fothú mariyore duniyaré dahár uwa. Toi ítara thaim faile bottor ki goré? Toi dusára nomboror kilip mor báiyain, mazorot hári diya foijjé, bizi gilam etolla. Toi ziyán fothú tullí onorár muúntu gella hailla óite. Ar Rohingyar mastor ókkol gasár agar mazé uçíyore hondilla cúndor gorí háñci háñci fothú maijjé só. Ar nizottú dekódde fothú, ziyán Mog koum maiyafuain morotfuain, iín ódde mastor ókkola. Aziya ítara fura decíttar hók beggín fai baade, cótkara 95% de asé Bormar hókumote ítarare de asé hókumotor hamor mazé diyé. Baujud yó aziya ítara ki gorér, zan diyóre, mastor ítara zeto dhoilla zat asé eriya Mogor bútore, beggúne de asé zan diyóre nizor mani Mogor dec banaibálla bóli hoiyóre kucíc gorér, zan der, maramari gorér, hár uggúa fathír loi, onorá dekór. Te kintu Rohingyare 1942 óite dóriyóre rasta rasta gorí felaiyé, haçi haçi tol tol. Hók sára, foñs sára, tos sára, zobin sára, les sára, beggín mani dhoilla bodhoilla gorí felaiyé. Rohingya koumor uggúa kabel mastor moloi Arkanor zobinot táito no de. Endilla 2016 mazé aiyóre, aziya 8 bosór dára Bangladecór kemot telfalor tole gólai aijjé. Éçe yó de asé, mastor moloi ókkol hondilla kúci kúci goríyore gasár agat boi boi fothú maredde onorá só. Añáráttu córom asé né náki nái? Toi hóboror gonzi mazé becórom beháya Rohingya hoiyóre leikké de yían borabor né náki noó só. Bad baki lamba gorí leikké, onorá fori só, añára de asé Rohingya ókkol aksoriyote ehón Bangladecór rifuzi kemor mazé, toi zodi añára endilla endilla gorí gorí táki de gile añárar hók añára faiyum né, Arkane añáráre sar. Te héndilla zodi añáráttu Arkanor zomin lagedde óile añáráttu beggún ettefak ettehad óiyoré dase tíya foribó. Héndilla dase Arkanor dase wafes hók loiyoré za foredde óile, añárar rait lagedde óile, añára beggúnottú horé za foribó, lorair moidanor mazé zaiyoré lorai gora foribó. Añárar zominottú añáráre beca beci zorurot óiye, héndilla hoiyoré beci lamba gorí leikké. Toi bad baki onora mastor moloi ókkol zin kemor mazé azi 8 bosór dóra duk for, zulum hór, héndilla zominot táki baade uddúa, héndilla zagat táki yor uddúa, onora thaim faile mottor ki goró? Duniyar muúntu ekkená gorí niyeli senda fora goró. Honó uggúa dase dhoóñr miting titing óile dase uzot tuzot do. Eddúra onorár pawar, eddúra onorár dase bol, eddúr onorár demaka. Aziya Mok koume ki goré só. Báfo mor báiyain, leikké din dase onorá zin mastor báiyain ókkol asó, onorálla leikké, onorá cúndor gorí detailor sáte fori zaiyó. Córon lager mottú leká yián foitté. Te héndilla dusára nomboror hóbor óilde, ziyán niki yar age tinnán but dase, dhoóñr dhoóñr dase saman ókkolor Rengunottú aiyédde butore Mok bagi dóijjil, úntu dase ziyán yar age eri di félail, baade ekkán raái dil, dhoilla bodhoilla but yíanoré elzam ókkol lagail. Baawujud yó mojbur óiyoré dase aziya 3 tarikor din but, 3 nomboror but yíano dase Mok bagi eri di félaiyé hoddé eriya, Bangladecor bordarttú dóijjil de yían. Toi mazorot 3 nomboror kilip. Ziyán niki galla hailla foóru onorá gurufor mazé beca beci deikkó, bidiyo ekkán loiyóre dase, foto loiyóre dase duñraiyé. Uggúa Ruáingare dase, Ruáinga fañti ókkole haçi félaiyé, dol ói kufai kufai. Te onorá ere kilifot yían duñraiyé fúañti deikkó, fúinno. Dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyé. Toi yíanoré dase Mogottú beci gom óiye. Toi háñzaiyóre dase Mok bagi ókkole, Arkan Bey Newsor mazé Mok bagir midiyat háñzaiyóre fiyas mosolla di tuillé berúa. Toi ziyán niki Mamra cóor asé, yíanor mazé lekédde Mamra cóoror Musolman fara, Lama Musolman farar óucóre mu bóle íba. Íte dase hóram maincór átor mazé mara háiye. Lama Musolman fara mani yían Lomboissor eriya. Moge nam diyé dé Lama bóli hoiyóre, Lama bóli. Toi mara háiye de íbar nam óilde Mongsing. Musolmanor nam ki nam hone hobo? Toi bafor nam óiye de U Mongla, maar nam bóle Nu Begom, Nur Begom no ki hoito no fari, Moge to Borma koume edde Mok koume, añárar Musolmanor nam zedin duniyair mazé leké beggín to golot. Kiyólla? Añárar Musolmanor nam zin asé ín Arobir mazé, asoliyotor mazé. Asolor mazé añárar nam beggín Arobir mazé. Te hétolla Mok koume, Borma koume añárar nam zedin leké, beggín onorá cúndor gorí de demak diyóre soód óite gile beggín golot leké. Toi hár bái ólla dua goríba. Toi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Januarir 1 tarikor din azinna 7 baze 30 minitor mazé maijjé de eriya. Saat duanor mazé bóle. Musolmanor dai diyé de maijjé de íbar nam ki nam hoór na Moge? Fúni só. Háijjor babote WFP ttu soiller, añára tel der, mal der, de hínor babote kissú manúic betminani de dahá zar, fúna zar, dahá zar. Te yían hakikot añára yían tadarot gorí saiyí. Te saiyí de here, aijja añárar kemp 9 or mazé beca beci gari ókkol aiccé, WFP torfóttu Dhahattú boro boro manúic ókkol aiccé. Ar tarare sijai goijjé, tarare saiyí der hóbor faidde ki hoilé, tiañ golar mazé tiañ dase bec kom ói giyói, kiyóttu 1000 goillé, kiyór namot 1500 goillé, kiyór namot 1400 goillé, endilla tiañ foicá giyói giyói. Híinoré lamattú tin fea goijjé ar tara tiañ bon goijjé, háiddo bon goijjé de. Te híin saito aiccé de. Te rifujir háiddo hoó de íba honó halotot íba bon ói no fare, rifujir háiddo hoó de íba bon ói no fare. Te añárar Amerikaye sára duniyaire bon, tiañ bon goillé, añárar Rohingya rifujir háiddo bon no goríbo buli elan goijjé. Te uottú zibá uggúa sóbi dehór USAID hoó de íbara, Amerikar bidec montiri ehón íbar zimmadari óiye. Ei manúic ibá de asé añárar Rohingyar koumolla buli beca beci ham goijjé de manúic ibá, beca beci añárar kurbani goijjé de, genocide or kurbani goijjé de manúic ibá bútore ibá yó asé. Ibá ehón Amerikar bidec montiri óiye, te ibá yó elan goijjé de Rohingya háiddo de asé bon nái, Rohingya refugee háiddo añára zodi diya táikkum. Duniyait híyan bon óile Ruáingga rifujir háiddo bon óibo, yián héla. Kesa bazar kissú loi giyé, kintu kesa bazar ókkol loi giyé goi, mas loi giyé de yián de asé fúnni de, mas de asé mori giyé, fura de asé háito no faile mori zaibo, dui sair din deri óile nosto óibo buli hínolla buli loi giyé de, mori giyé de mas loi giyé de. Tin amattá ódode dibar ottór mazé, hín de asé ódode noiya aní dibo, endilla hóbor asé. Hínolla honokkán háiddolla perecan ówa no foribó. Háiddo de asé, aijja cónibare lóti dibo hoódde fúna za, aijja cónibare lóti cúru gorí, dine 10 bolok, 10 bolok dibo hoódde fúna za.